News nabo ugututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Chingena ndo mwancho muri Ndizi TV akerakoro kwegena kwane buna nogendrete kwego kikigima asoko bwatie miroberio yonsi yeri tkoria rero nigo cyaragire cinsa ikomi cyabona mugoroba cinga kingo kwarigana SMS ya irongo manyebuna nara yana kwariganire asenchira ere yobwenge ere triane Evelyn Osero oria tokubatira na senseme imenyerero nigakoro kwa leader Mose nabo igo Kevin Mugambi nero kwene KHP chanelio gicha wikire asenchira yabene. Mwancho murigere rinyora sensemo ya Facebook nabo kwenda watonyara wetera ensemo igwetera Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube watonyara wetera Ndizi TV News nabo igase website yeto nabo gusanga amona into wetera www.ndizitv.net eriyo togendre gusanga asobwamo ama yechinsa ikomya senchera yobwenge toko ya chaka senchera yabene awase umubasukano bweparo bogo kwene kiwe mambya rero ase omochi okeroka akero egari aina ya matatu yabage tumana ne pigipigi egari yo gotebekana ya kumnyokiwa na ambulance egento kerera abantu bechi pigipigi akoba gotwara obororo bonene igyo kyaberera ko robekana na gusamba chitairi asbanyara gotrenia obosombi asegeka ase ensemeyo nigo omo deputy county commissioner okitutuma sababa abagawikirana sayo na koreta obotoereru na bayigomorembe ase ensemeyo egento abarundi bechi pigipigi babere bakoboria okorusi waroro como base commander asenseme ya kitutu masabase kire baterana nigo atergo ikirania obokoreri bwaye asenchera erendonke nigo mu DCC abaga kubanekerea bunemero biremekirano ya bekiriyo gocha koerokia obotoereru nabo igo obosombi asenchera yobororo babere bokoenekiwa asechinsemejo Samaria tango rukombe de mato vice chairman ya kero kwa supply ko bokala mambe ya tukugeria abana baito tugire keroka twabagire jibibiye twaje chikasu machitu toyenda twaje korra ambulance ko rogoro etangene ko kana data yalinge bosibwaye kuruyungi datangene bosio dale kuminyoka sana bono abana kwa sokiri kutumanda kidogo hiyo ambulance ya kange ikale liana tayand rogoro ambulance ya tamata sikujenge yapate bia mwenye kutumanda ali abantu bayitumba umya sana kuri alero twaje ambulance yi limitwanyara musigano no alime uno musigali ali kuminyoka kwa transport ambulance ngende tangani ambulance ke kukwenda kubugolia abantu abarwaire bose ebugoli asichi accident yabeire eyire gosomubere twale ngigo saba eserikali esoime ebwatige ndege yakeroka tonyoro bwene bwaito abantu mbawumyete imondero bolu kutegali motareme ne umyete ngorengera li mira ne ngire tegali sero bekero twinju umyete tugiye twono ngo jotrose debi biso koro nindu tokwenda koro ono ga twande ngire basino stokor na stoko gen no musigal do bwati ro musigal do bwata mondero bolu ka bekero umyete ari ngitali nanda bekira ndi epengo ngitali iyo zinero mukanja aso kwanja kweserikali igendo bikiri bugali this is your idea you got to one and another ara tiyo sikali barusi ndukiri gali onye ngiri kurororo munye mondero musigal tekuru gali aku transfer rugai deputy base okro ara ruwa mambo ya ambulance kutumika kufukuza magari hivyo sio vizuri na hiyo ni jambo tunaenda kutatua leo kama security team sawa sawa jambo lingine lenye mmesema deputy base commander mnataka aende tunasikia na kuna utaratibu maombi yenu yatajibiwa sawa sawa sisi tunataka pesa. Sisi tuliona milioni 20 watu wanagonga hivi. Hiyo pesa tuwekewe kwa bank. Hiyo pesa tuwekewe. Shule hazifunguliwi.
serikali ikuwe ikijua hiyo. Mwanchi mugiriri togoska bosioni go mugavana we county ya Kisii ogusa mugavana we county ya Nyamira Amos Kimwami Nyaribo abeire abagawikirana ase omuchiokero ka sentre moyo kurotota amagendro ase semeyo karamo na baraibande gati abo mu MCA be wodi ya Rigoma Nyambega Gisesa ukwana chinga kiecho Nyaribo ni garua okobore ochasaba onchurira kwene kyabunangwa kana bale evango ase nchira ebwenete ase kerenga kyogo konya koreta magendero anene ase county yo ya Nyamira. Ache yomwageza bweyo mumanye mubwate account manya korugo ukote te abantu babo muno abana babo gazira nere yo bwate batete iri ya Nyamira lakini ile leo kale gazi ile stili nero togo kora mwaka yo maboti marete twakachikura nanyara ngoruka kiregento na mubuza rekanga ki asiburi ebintakara n'ekiburi cyera ikyachi beza jiwade resource problems kibeza to twana ujijire kibeza chechi ase egara mene ile neza narebe yetire Keroka ngora atema umore lakini umora ikia sentalite. Yongo jakobeka oyo korichweze chinyingi orwa mabata onyora mapata mangi. Ikanya keroko mo wakane bango yo. Ikinta baire binte mingi. Awuti taite twanje nela. Tobeka ne kati omanyo nebeze yo muchoya koyo. Kukwanira igoro y'oburendi asensemeyo ya Keroka nigo omo Deputy County Commissioner asensemo ya Masaba North Sub County abaga kobori abamibe chinsemecho kwenekia bunanko babare abatohereru na kwenekia oburendi chinga kichionsi asenchire mo boigo yokomenya buya no morembe kwa ajili ya usalama wenu, na kama kuna mambo kidogo yanatokea tunaweza kukaa chini tukasemezana bila fujo na bila mambo ya maandamano. Tukichoma barabara tunaharibu, kwa sababu hiyo barabara ni yetu sisi wenyewe ndio tunaitumia. Kesho ni sisi tutalalamika kwamba barabara ni mbaya, na sisi wenyewe ndio tumeasha tile kwa barabara. Kama tuko na maneno tunataka kuandamana, tuinue matawi, tuachane na mambo ya kuchoma moto. Tafadhali ukiinua matawi maneno yako inasikika vizuri sana bila kuharibu. Tusiwe watu waharibifu, watu ya Keroka, tukae kwa amani, tushirikiane, tufanye biashara vizuri kwa amani, kwa sababu kila mtu ako hapa kujitafutia. Kila mtu ako na haki ya kukua hapa. Kwa hivyo hakuna mwenye hana haki ya kukaa Keroka. Keroka ni yetu sisi wote, kwa hivyo tuilinde na tuweze kuendelea vizuri ili tukae kwa amani. Abantu babere niko baba goitwana abanyakenyoro goikago kwa na bande gotangwa segetaseni kyabanyimbo ba Keroka magega yabarabwoko bwatikana goseko bwatrani wana mangana yo boibi ase ekenyoro gia karantini mechinsemecho tia Keroka nigo abakagiro abo baba bako bwatwa ase babere bako ibe binte binge korwase abamenyi bechinsemecho gati abo chingoko amona matoke ase abo baba kubekwa byara banyorekana boigo banywete amaru senyombe yo nabo yokonyorkana nebinte byo boibi na kolekia berege kugikeriwa nabamenyi bechinsemecho ase baruro kubore cya serikali akwene kyabuna emerobere mekirano yo burendi yaberege kubekwa sensemeyo askiri abange nigo babere bakogenda sara nabande kobwera amagimabo kama ya batingia kitu kirite ganyumba igato ganda kunya ya manganya Facebook kwesinime anyo abantu ba kirumura kwa mutiko ngati megibe ngo ndo ya mu ko na chichari bago tenyu mukungura aranse muntu tutegete n'umusaja twatuma na kimwatu mwaba buri ngiye mugambye nki kwatumwa na ningo ngose date onde bya yentu tumira na ko tebiri nama tena kwa tu monte biboka kujata ndiro onso kwa kujiro unkalansia wandole tu mubio no unkalansia namo boyi bono yabangu ni tumira
ande biaya kwani yo kutumuturu biaya angoke karangire sani memono bariete bakabayigote bakabachinguru no mugwate ko manyagari abayi batuchandire mono ntori korana turare tore bakurusi baka ebintu byose tobekere bikomoreka koibwa matoke koibu chibi chingoko koja koibera abanyane kinyomba batuchandira matuka mange babere batuchandete chingoko nchebuma chanwe ngima nande bachire karantini lero yatoka ngiatoka nturo toroche nga twachandikire mono tokonyu na serikali unenjira moyo kwirania okoboko anene weteraso ogosira mangana yetsemi ni gabagwatani korwa sekyombeke mo kemanyikante na diaspora to village health mission kyabetege ko esokya na korwa ogosira kukubwatuka chibesa na bagibitamba byo bochenu ochiase aborokiwa aseskuru ya taracha yo kutoka se wodi ya Birongo ebunke ya Nyaribari chache county ya Kisii negetamkiro kyabetege kokero mono na baibori na baigo aborokia se barwe tokoboria osebaruro koboria gochiase abantu bande kwega omubwekano yona wesokya eliogosira aborokiwa anene bali bakuru asechinga kitari kwenyara na kubwatikana kosekorengana n'ababwatani aboni batetena negetamkiro barachie kogenderia asoko eneke una babire bakuru muchango munene bugosira mwana yexemi egati yemirubiriende ase ebinyoro Nyakundi kuroiga se village ya Taracha niko torega igabuna egekundi kia DVHM igi meeting diaspora to village health mission asitwachire kwena na kwirania gochia se kenyora asiturwete twachire ga negekundi ke una Robert ya tebire diaspora to village health mission egrupu ya chagete egere koirania abantu bali tokale isiko toirania wochase community no tore bono gotubate kyombega arikyo kya nurses basically tora chinasi ekaombega tora abantu 14 bono tugatenga tigatoche torenga na kitokore ningambu ya mondo sinyasa ogotusinya toire nobo kumbuli toroche ga aria se tuarure singacheto au siga iga tua konya esa mangana health tuachagete kuru mwaka 2017 mpaka boniga tuachire shukuru bona se shukuru ya Taracha nseto tutokana na munegi eseri Ngambi ondo moibori ase shukuru ya Taracha ande korengana litukori ara era kuna ria renge byo kunya mapanene ande twabwata abageni boito korwa ise ya diaspora abana baminto bamenyete cyose cyabo bataretera abageni ga project ngaiga ya lunch program tokoja nerimbia mono ase abana baminto ubara abande abataka okay kiango chito bairanirio ko Omunene bwa waziri mense ya Kenya iboigoro mu waziri wa mwana ye chinse cha Eskom Musalia Mudavadi nigaberega kwene kyabuna serikali ya Kenya kwanza nigo erengete kwene kyabuna ngorwanerera abakenya anena bakora emirimo ase chinse cha Eskom ayaniga yakwana chinga kicho kubwatuka abakenya 50 nomo abarachi gukora emirimo yoborokia asense ya United States asekeri atebire gosaboririe ababwatani betsemi go chamokora sinyo chonsi asoko ineki abuna abale bonse bagokora emirimo sinse chesko babere bakonyora obwene bwabo nabo igo mazingira mayayo korwa obokoreri borobwekirano. We're very happy to see Kenyans finding opportunities, good opportunities in places far from home and being willing and daring to go and explore them. So we say kudos to you. And we're wishing you, along with Mchungaji here, the blessings of Psalm 121. Kenyans are very good in terms of their skills and how they've been able to not just showcase themselves, to actually prove themselves. You are good workers, you communicate very well, and this is why
kiombe kia aipoa nigo kiabirige koine kia buna nigo kegendrete nobotki weme kegima kubwatkana no koraswa komoriki Catherine Wanjeri oyobetega koraswa chingaki arenke asobokoreri chingaki chokorobekana ase ensemo ya Nakuru kokona isko yechi abisi chio chia aipoa nigo Catherine abaka osichinga kiarenge kwena na EP3 yayo gochia se kiombekyo niga orokyo kwegena kwa yebuna bale bonse babeta bakonyora owa kwa mono woko koko raswa na banyanyimbo chingaki barenke sokorobekana nigo barachie konyora obosi bore bwabo nigo chingaki echo abanyanyimbo babere bakugikerwa nabo igo komochi wako bwatkana no gotumeka amasasi chingaki bakoreta obotereru anene chingaki okorobekana gokoenekiwa imeyense ya Kenya. We are finalizing on the investigations of the file. That is the tail end of the investigations. We want to thank you for facilitating and bringing her so that one of the documents we are waiting for, that is the P3 form, we have received it today and we are grateful. We are also following up with other institutions of the government, especially the police, so that can also fast track giving us some of the documents that we require to finalize our investigations. And, I'm hopeful that with the speed of only 2 weeks that they can be able to get the information, the 80%, I believe that they are going to give us the justice that we require. Not for me only, just, but for all the journalists, because I believe if I was attacked, it's on behalf of the other journalists who are in Nakuru and the country at large. So it's my prayer that they fast track my investigation so that I can get my justice. We would want to urge the county police commander to collaborate with the agency to help them wherever they need, to give them the necessary assistance to help in the investigation, just to show a sign of goodwill that they are not interested in ruining the relationship that we've had over time. Chumulgeri roboto na roboto leto mwere wa maya yechinsa ikomia senchira ere yobenga ya munaenda mangeno chukanyora sobo ikiranuye koraga ense ya mona baigo chinsa isato chiamogoroba yendera kwa yoke kubwate miroberions ya Ndizi TV asense moja Facebook otunyaruwetra Ndizi TV News Digital asense moja YouTube Ndizi TV News na baigase website yaito wetra www.ndizitv.net eri otogendere gusanga asobwamo eritriane Evelyn Osero leader musenere tobwatira na sense moja imanyariro na baigo Kevin Mugambi na rene kiachi bichanerio gicha wikeire asenchira yabene twaro burigari boro bya semero bire kubwatia na baigo emagoroba erentoereru.